Madame, Monsieur, bonsoir. Ravi de vous retrouver pour le flash d'information. Débutons ce flash avec le Fonds patriotique. Le gouvernement a mobilisé 162 milliards de francs CFA pour le premier semestre 2026. Selon le Premier ministre Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo, sur un objectif de 200 milliards de francs CFA de fonds à mobiliser pour les 6 premiers mois de l'année 2026, les acteurs ont pu encaisser 162,388 milliards de francs CFA, soit plus de 81% de l'objectif annuel fixé. Une performance que le Premier ministre a saluée et exprimé sa reconnaissance aux différents acteurs engagés dans la réussite du Fonds de soutien patriotique lors de la deuxième session ordinaire de l'année 2026 du Conseil d'orientation du Fonds de soutien patriotique ouverte ce matin. Après les grandes réformes adoptées en Conseil des ministres du 18 juin dernier, le ministère de la Construction de la Patrie a présenté en conférence de presse ce matin pour expliquer les innovations destinées à simplifier les procédures administratives, accélérer la délivrance des autorisations et renforcer la gouvernance. Une réforme qui touche deux nouveaux décrets, dont l'un porte sur la catégorisation et les modalités de délivrance des actes de construction et l'autre fixe les conditions de délivrance, de renouvellement, de suspension et de retrait des agréments dans les domaines de l'urbanisme, de l'habitat et des infrastructures de transport. Ces nouveaux décrets identifient clairement les différents actes selon la nature des travaux: permis de construire, permis de modifier, permis de restaurer, permis de démolir, certificat de conformité et certificat d'occuper. Des réformes qui catégorisent les types de permis afin de prendre en compte les spécificités de certains projets. Les candidats en quête de qualification professionnelle pour la session 2026 ont débuté ce matin leur épreuve écrite. À Nouna, ils sont 108 candidats inscrits pour la qualification professionnelle CQP et issus des centres d'éducation de base non formelle, dont les candidats libres détenteurs du certificat d'études primaires sont habilités à prendre part après la constitution de dossiers. Le haut commissaire de la province de la Kossi, Noufo Dambélé, accompagné du PDS, des autorités militaires et du directeur provincial, avant de lancer les examens, a encouragé et souhaité plein succès aux candidats. Le lancement officiel de ces examens professionnels a eu lieu à Manga, dans le Nazinon, en présence de plusieurs ministres, dont celui en charge de l'enseignement secondaire, Momoni Zongrana. Poursuivons ce flash en sport, où le boxeur Ahmed Abel Nikiema, dit le percuteur, brandira haut le drapeau burkinabé le 3 juillet prochain au Palais des Sports de Ouagadougou. Ahmed Abel Nikiema, le percuteur, affrontera le Béninois Faustin Dossou ou non dans la catégorie des poids welter à la conquête d'une nouvelle ceinture continentale 9 ans après le dernier titre de champion d'Afrique de Sous Toké Patrice. Le comité d'organisation, en conférence de presse ce matin, dit mettre tout en place pour la réussite de ce gala de boxe international, où cinq autres sont programmés, dont trois chez les amateurs et deux chez les néo-professionnels. Et nous achevons ce flash au Venezuela, où le bilan des séismes ont été A été dressée. 1719 morts et de milliers de blessés. C'est le bilan du double séisme qui a frappé le Venezuela le mercredi 24 juin dernier. Selon le président de l'Assemblée nationale vénézuélienne, 5034 autres ont été blessés. 500 000 personnes demeurent introuvables. L'Organisation des Nations Unies fait état de près de 68 000 bâtiments détruits par les secousses. Un bilan humain et matériel qui continue de s'alourdir 5 jours après le drame. Tavan Media gɛtba ne woto wakati tɩ wakat leb n pʋɩ n kodo tɩ nan dɩkd zamaana kiba koɛɛsã ne moor wotone n ta sẽmb tɩlga d na n wilgame tɩ tog n kõ sã n yaa neb nug bũmb woto n tõog n sõng ba yira woto. Na mikame tɩ 2026 wʋmda woto kambg b sẽn tõog n kam tɩ yaa ligdi ad yaa tõnd CFA ligdi million koabga 79.000 milliard wotone. Ad yɩ wakato tɩ sã n yaa ne Burkina Faso Premier ministre Jean Emmanuel Ouedraogo, b na n pẽg yam yãkra woto n wilg tɩ b sẽn data daab mengã ad yaa 90 milliard woto tõnd CFA ligdi sẽn kẽede a ne yʋʋma a ne rõnda yʋʋmda woto 2026 wotone wã rata n wilg bala tɩ tʋʋma me sã n yaa ne wila buud toor-toor fãa yit kɛpɩ sor wɩɩs rãmbẽ wã n na yɩl n tɩ rab ning b sẽn dat wa ligd kambg wɛɛngẽ wã a tõog n paam pidsgu. Ad ministre Jean Emmanuel Ouedraogo na n pẽgame sã n yaa ne tẽn-tʋʋmdbã fãa gill kɛpɩ sẽn pa yit kiuugã yʋg pʋgẽ wotone tɩ b tõe n dɩk paoong n wilgi sẽn ker ne tẽngã me b wɛɛngẽ. Sambisi d na talla taab n kẽng taoore tɩ na mikame tɩ ministɛr ning sẽn gete sã n ne galo tems me ba yelle Mikayilu Sidbe b zẽgsa sã n ne koees buud toor-toor sẽn kẽede a ne Burkina Faso tõog n kẽes f toogo tẽngã me bʋɛɛngẽ. Y na mikame tɩ zoe kiuugã ra sẽn 14 2026 wʋmda sõng wotone la na kẽnda rag n degs wotone kɩtame tɩ zĩ-kãngã kiba kɩtbã sõor yaa ka tɛk n zĩnd zĩig pʋgẽ n na n maan tʋʋm-kãngã kaseto sẽn tũud ne ministr dãmbã sẽn dɩk no-sɩɩre n wilg tɩ b sã n dat n kẽ tẽngã me b sẽn tɩɩra wala masõonda wɛɛngẽ segrame n paam kaset tɩ buud toor-toore n wilg tɩ fo yaa tẽngã meta n tõog n yã tẽngã woto tɩ sẽn kẽer ne raad buud toor-toore bɩ fo tõog n kẽes f toogo. La ministrã wilgame ba tɩ sẽn kẽer ne neb ninsi sẽn na n yik n kẽes b toog tẽngã me b wɛɛngẽ la b yaool n pa tar sã n yaa ne kaset sɛb sẽn wilgda. D nin-kãensã rãmb wotone b pa na n tõog n paame tɩ b kosgã paam lekre. Ad nin-kãensã rãmb me b na n leb n paama sɩlgre sẽn kẽede a ne ministrã sẽn dɩk noor ning wotone wã yaa rẽ n kɩt b maan boole tɩ sɩng ne masã woto bɩ ned fãa tõoge n paama bãngr kaset sɛb sẽn kẽed ne meebã wɛɛngẽ tɩ yaa rẽ n na n kɩte tɩ raab ninga sẽn datã a tõog n paam pidsgu. Sambisi na talla taab n kẽng nuunã soolmã tɩ na mikame tɩ neb sõor yaa ka tɛk wotone n kẽes b toogo n na n tõg n bao bãngr kaset seben ninga sẽn kẽede a ne tʋʋmã wɛɛngã wotone rata yetɩ zĩ-kãngã rata yetɩ rõnda yʋʋmda 2026 wotone karen-biis nins sẽn kẽes b toogo n baood bãngr kaset seben ninga b sẽn boond tɩ CEP wã. Ad yaa zĩ-kãngã la d na mik tɩ yaa neb koabg ne sõnna maan bãmb koabg la a nii woto n gʋls b mense soolem n beene n kẽede a ne kaorengã wɛɛngẽ karen-bi-bõonegã zĩigd sẽn gomd woto ya na mikame tɩ zĩ-kãngã nebã sẽn degl b sɛba wotone n baood wã rẽ n kɩte tɩ haut commissaire sẽn be soolem n beene province de Kosi wã Nuufu Dambele bãmb na n pẽga yam yãkrã wotone la b kell n keng sã n yaa ne nin-buiid nins sẽn be be b fãa gill kɛpɩ pelse sẽn tõeeda yõ-kogendbã sẽn be beene la kolsã taoor dãmba n tõeeda neb nins fãa yɩl kɛpɩ sẽn kẽes b toogo lɛgsame rãmbã rõnda yʋʋmda woto n na yɩl n tɩ karen-biisã raabã tõog n paam pidsgã. Ad yaa rẽ n kɩ tɩ haut commissaire Nuufu Dambele n na n pẽge yam yãk sõnga woto wã. Sambisi na n talla taaba n kẽng taoor n tũunig tɩ wagd kaane na mikame tɩ ned ninga b sẽn boonde t'a Ahmed Abdel nin-kɛmã wã nin-kãngã soaba yaa bogser kãseng wotone wĩnigame yaa ad yaa Burkina bɛ la zoe kiuug rasmã tãab sẽn wat wotone ade yĩn-wɩsgrã zak pʋkaane wagdgo b na n yãnsa woto n tõog n maane sã n yaa ne wag sẽn taare na yɩl n tɩ b tõog n bãng yaa ãn la tõoda. Ahmed nin-kẽemã sẽn yaa bogsa taoor soab wotone wa yaa mikame tɩ nin-kãngã soabã ade b sã n na n tẽ ad Béninois b sẽn boond t'a Faustin Dossou n le paase nin-kãngã soaba b sẽn leb n tar bãng min n buud toor-toor sẽn kẽer ne bogsa wɛɛngẽ ad b regsa ceinture dãmb buud toor-toor wĩngame tɩ sog sẽes n wilgre tɩ b tʋʋma me sẽn tõeeda wala yĩn-wɩsgrã wɛɛngẽ kẽer ne bog sɛɛremdã. Ade tõnd ninsabls tẽngã kaane nin-kãngã soaba me b leb n paama kũun dãmb buud toor-toore n wilg tɩ b yaa bog sɛɛmba taoor soab wotone b leb n kẽngã taoor n tog n na n wilg tɩ yɩ wakat tɩ b na n zĩnig tɩɩs kãseng woto yel-kãngã yĩnga n tõog n dɩk pʋlem buud toor-toor n wing neda sẽn tʋme wala yĩn-wɩsgrã bog sɛɛremdã wɛɛngẽ. B sã n leb n na n dɩk makr me b leb n dɩka makr n na n wilge tɩ sã ya ne tõnd zamaana kaan woto neda a tara bãng minim sẽn kẽede a ne bogsa wɛɛngẽ. M sã n bɩ na talla taab n tʋg n basd kibara n wilg tɩ na mikame tɩ yã wã soaba yaa zu-loees meng hakɩɩka tɩ sã pʋg sõor na maane bãmb tus la kobs sopoe la piig la wai wotone n yaa neb sẽn ki wotone la sã n pʋg ka tɛka n ki sã yaa ne tẽngã sẽn lagm n nim nim woto Venezuela soolem wã la bũngame tɩ yaa zoe kɩgã rasem 14 2026 yʋʋmdã sẽn loog woto la tʋʋmdã sẽn tʋm wotone wã kɩtame tɩ kibar sẽn na n yɩ woto sẽn tũud ne député rãmbã zaka Venezuela soolem wã ad neb nins sẽn paam zu-loeesã woto b sã n na n sõs yaa ad yaa neb sõor sẽn na n maan bãmb tus piig wotone n paam zu-loeese la neb sõor na maan bãmb tus koabga n yaa neb wotone sã n yaa ne États-Unis soolem wã zu-loeesã sẽn paame sẽn kẽede ne tʋʋm yok ning sẽn tʋm wotone wã rẽnd do ninga sẽn na n maan woto sã n na n mag n bal n gese y na n mikame t'a yaa bũmb sẽn wa ne zu-loees buud toor-toore sã n yaa ne Venezuela soolem wã tɩ ro-bɛd-bɛda lagm n saam wotone ade sã n yaa neb sẽn mag n bal n tõe n wilge b wilgame tɩ neb paama yõ tɩgre zĩig pʋgẽ b leb n gesme sã n yaa ne tʋʋm teedo ade zĩ-kãngã ad sãanga yaa kɛgemde Venezuela soolem wã. M sã n biis d na n pʋʋs la barka tɩ yaa wãnna yaa tõnd kiba koɛɛsã ne modr sẽn da segd n dɩk n taas yãmba tɩ kala wakat bilf sẽn wa tɩ d na n leb n paama taaba ne kiba ya taaba.